Mai pilakrabajok? Ia mai pilakre? Dadagiri daknabe. Dadagiri daknabe. Na·song gimik sala GNL. Meghalayani bodnam ka·na GNL na·song salarang. Burbok sala. Sakantikon rimchaksoa ningtalgipa video-na. Da·alni video-de, ian mija batanggipa salrango, ian Rajabala dokan noko niamgri dokan dake cha·enggipa uan mongsongbate non-tribalrang. Uarang lekka gimik chu·gimik donggija dokan dake cha·enggiparangko uan NGO-ni gita nok pe·ruru pe·gnang dakani gimin. Da·ode ian Aminul Islam, da·o A·chik jatko da·o maike saenga aro maike nengamo. Uni gimin an·ching ia video-ni clips-rangoba knana gita aro niangna gita man·gen. Ian Aminul Islam inggipara da·o A·chik jatkoba gata bolbok sol·pile aro na·simang uan GNLA-ni dolni manderang na·simang A·chik jatrang gimikaniming agananikoba dakengamo. Uni gimin an·ching ia video-ni clips-rango kan·dikgipa video-ko hai an·ching da·ode joljol niangna. Oi, NGO-rang, na·song mai chanchia? Maiko agana chanchia na·song? Ha? Na·song India-o roenga, India-o saionga, India-ni pilak dongja nangni, ia mai pilakrabajok na·song? Mai pilakrabajok? Ia mai pilakre? Dadagiri daknabe. Dadagiri daknabe. Na·song gimik sala GNL. Meghalayani bodnam ka·na GNL na·song salarang. Burbok sala. Indakpile na·songko nikonga, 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 nikonga kali. Na·song tribal ong·e mangna, na·song tribal area-ko man sonman hala nosto ka·enga, na·song mai rikbol sala tribal na·song. Mai NGO, mai GSU na·song. Angade gimik Garona.